yabantu asehlalani phansi ke sanhlalani phansi yowethu uassuming namhlanje beyo-aplayela ibheyili yava uassuming mos niyayazi into nokubana ngufani Nkosi ya beyo-aplayela ibheyili ke namhlanje so ke ngoku obviously xa u-aplayela ibheyili iloya yakho izawutsho into nokubana why you deserve ibheyili yava loya yakhe yatsho into nokubana uyayideserve iclient yam ibheyili because akapose any danger to society and ke ngoku ezinto abanjelwe zona zinto ezimuncu bebefuna nje ibilaa nto emadlanga commission bebefuna nje umbamba noba bambambile into encinci kwathini basically bebefuna ukwenza umzekelo ngayo akutsho mna ke kutsho iloya yakhe yava basically nje ayikho nje le nto ayibanjelweyo kwathini yatsho iloya yakhe fine kodwa bakuzistate ayo kulapho zishube khona istate bantu asisithi into nokubana woga first of all sifumene imipu emininzi kwakho inje bantu asithi to be exact sifumene imipu emininzi kwakho and ke ngoku eminye yala mipu ibingabekwanga kwiindawo ezisafe and ulipolisa fanele uyayazi loo nto ungabeka umpu phantsi kwebhedi yomntanakho ungabeka umpu kuthiwa umntanakho una-7 mantasi ibhedi yakhe ngaphantsi bekune yava kuthiwa ungayenza njani into enjalo and ke ngoku la amadokethi niyakhumbula ndinixelela ngamadokethi kuthiwa into nokubana amadokethi ebesendlini yakhe kwathini inoba ngamadokethi akudala waye-investigator bebantase la madokethi akaziwa ngamadokethi awalahlekayo into ke bantase xa ilahlekile ize ifunyanwe kuwe kuthiwa mos uyibile or ndirongo ndimlurongo because into kaloku xa ithiwa into epolice station ayaziwa le dokethi bayithini at some point wade wafowunelwa ngamanye ke ngoku amadokethi la wafowunelwa wabuza into nokubana idokethi elithile kwathini awulazi nabaliphi wathi nakalazi njengoba lizofunyanwa kwakhe ngoku ayilosela lo mntu ayilosela right kuphinde kuthethwe ke ngoku ngezi zoba funeka ahende ini izinto ze-state because ususpendiwe naye akazihendanga ini so ke ngoku bantase akanikwanga ibheyili because kuthiwa neembumbulu iziqhushumbisi basically ezibe zipha kwakhe ziyi-400 nto into kanti ubuvula ntoni kwakho ubutrayina amajoni ubutrayina amajoni thile nto theni le nto uneziqhushumbisi kushoto ube nezimilimili siyazi into ukubana hayi wena uyi-army ugqibile because why would you need so many guns why would you like so ke ngoku ayigqitywanga ke ngoku ibheyili hearing yakhe before sifike into nokubana ayigqitywanga wacela ke gqwetha lakhe into nokubana uyacela into nokubana ahlale kweli cala lasesibhedlele phaya eGosmampuru angahlali wonke kubalwa oonomkhithi ke and the rest ngava kodwa ucela uhlala kweli cala lesibhedlele umantyi wathi hayi njani ambohlala noobhururu bakho kwathiwa hayi lo mntu uneswekile kwathini kwathiwa yeyi esibhedlele ejele banintsi ukufa abantu abaneswekile nawe uzawuakhomodeyithwa njengabo ulibanjwa ngoku wabe sithi thenakala nenye excuse yakhe wathi uyoyika into nokubana uzawudliswa phaya ejele kwathiwa welcome to the world of criminals welcome xa kaloku sana uyiyo ihagu iya enyunywini pha nawudliswe xa bakuyadliswa pha iya because obviously uzawudliswa njani uba protector kangaka because awu-expozanga mntu ngibala umoyikayo so ke bantase ilapho ke into okanye bantase sorry not that akayifumenanga ibheyili but iloya yakhe iye yaba late in the morning so abayigqibanga ke ngoku i-hearing yakhe namhlanje so kuzawuphinda ke ngoku uhlalwe nge-20 izogqityezelwa but mna into endiyithethayo into nokubana it serves you right hamboseva njengamanye ababanjwa nawe pha emabanjweni and ke ngoku bantase another thing endingayi-understandiyo kakuhle ibithethwa pha and I don't like going into i-finances zomntu and all of that so I'm not going to talk about that but ndifuna uthetha ngento enokubana kutheni urhulumente guys engababhatali abantu because I feel like sometimes amasela okanye ii-criminals ziza kuheha ngemali and ke ngoku xa ungenayo imali even though uphangela ubungenamali kuzawuba lula uheheka
You understand? Izawuba lula laa nto yobana umntu amane esithi hayi mani xa ungathi ndingaku, xa ungathi ndingaku, bamane bebuya uzawuphela na uba tempted bantaze. But like I'm not saying into nokubana yinto erayithi leyo, but I'm saying into nokubana you cannot expect umntu abe yintloko yekhaya abe nefemeli arane i-household, understand, ngemali encinci kangakaya. Hayi guys, i-household bantaze ngemali encinci kangakaya. Guys, umdala laa bhuti for laa mali, mdala. And ke ufuna like I'm thinking into nokubana I don't work for the government, I might be wrong, into nokubana over the years andithi xa usebenza bantase imrholo wakho umane unyuka. So le 13 years ayispendileyo emapoliseni yiyo limnike laa mali. Guys, ndithi mna into nokubana ugovernment wethu naye must do better, abhatala abantu. I-public servants guys ziyasebenza, ayontwana bethuna noleqa amasela imini le yonke, ayontwana ukubetha i-affidavit hleli nje. Guys, mababhatala abantu asoze.